I-EFF ilungiselela intlanganiso yayo kulempelaveki nalapho kuza kuqulunqwa izicwangciso eziza kuhamba phezu kwazo. Lo mbutho ulibethelele uluvo lwawo lokuba linganikezelwa kushishino lwabucala iqumrhu lakwaEskom. Ukanti noRhulumente uphawule ukuba akanazo izicwangciso zokuyibeka kushishino lwabucala lenkampani. Yintlanganiso yokuqala ye-I-EFF kulonyaka nalapho kuza kube kushukuxwa izicwangciso oza kuchancatha kuzo lo mbutho. Le ntlanganiso ke iza kuzinyaswa ziinkokheli zeengingqi ezamaphondo nezesizwe. Lo mbutho awugungqi kuluvo lwawo lokukhusela iEskom. We agreed, as the President said in the closing address, that the left forces must unite. There's a big there are people who are seeking to undermine and sell the state-owned companies which belongs to the people of South Africa. I-EFF ikwagrogrise ngokuxopha-xopa intetho yesizwe xa umongameli Cyril Ramaphosa engathabathi isigqibo sokunika uphumaphele umphathiswa wamashishini karhulumente umnumzana Pravin Gordhan. Lo mbutho ke awufumanga ukuphuma egusheni kwelokuba ezinye zeenkokheli zawo zamaphondo ziceba ukukrexela kwi-People's Movement kamnumzana Herman Mashaba. Those who feel that they are not represented, it's their constitutional right to leave the organization. So we're not worried. We don't know of any members who wants to leave the organization. Le ntlanganiso ke iza kuqosheliswa ngecawa.